Cześć wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj jest piękna pogoda i nie wiem, pewnie będziecie widzieć, znaczy no nie jesteśmy w domu, więc na pewno widzicie. Wyszliśmy i będziemy nagrywać Stronghold, dlatego że jest i piękna pogoda, i piękne niebo, i prawie takie samo piękne niebo jak tutaj mamy w Strongholdzie. No akurat teraz są drzewa, ale jakieś tam niebo zaraz złapiemy. No więc dobra, no Stronghold to jest generalnie mój ulubiony utwór z całej serii Heroes of Might and Magic. A z racji tego, że jest piękna pogoda, piękna aura, żeby dzisiaj o nim opowiedzieć, no to o nim opowiem. No ale dobra, okej, no mamy zamek Stronghold, prawda? Czyli generalnie zamek kojarzony nam przede wszystkim pewnie z behemotami, czyli z najpotężniejszą jednostką z tego zamku. I mamy tam jakby jedną z bardziej znanych postaci w ogóle z serii Heroes of Might and Magic, czyli Crackhaga. No i teraz tak, ja chciałem w pewnym sensie, tak jak wszyscy pewnie wiedzą, dodać coś od siebie w tej aranżacji. No i zagłębiłem się trochę w całej historii Stronghold, czytałem o bohaterach, żeby jakąś fabułę do tego wprowadzić. No i postanowiłem to pokazać z tej strony takiej, może nie biednej, ale takiej, no można powiedzieć biednej, ubogiej wioski orków, która żeby przetrwać musi walczyć, tak? No bo w pewnym sensie czytając o bohaterach z tego zamku, każdy jest dowódcą, każdy walczy o swoje miejsce w szeregach w armii. No poza Gundulą, która akurat ma trochę smutniejszą historię. Nie było tak, że ten świetny bohater zresztą z mądrością i z ofensem, czyli z umiejętnością ataku, ona została porzucona i chciała w ogóle zginąć na polu bitwy. No więc ta taka teoretycznie smutna historia tego zamku mnie skłoniła do tego, żeby jakoś fabułę opowiedzieć. Czyli jak mamy, że jest coś smutnego, no to musi to jakoś się naprawić, tak? Musi być później weselej, trzeba jakoś tą, że tak powiem, tych orków uratować. Pierwszą rzeczą, która nam się nasuwa generalnie, jeśli mówimy o Strongholdzie, to są behemoty, tak? Czyli jednostka kultowa, można by powiedzieć, tak zwane behemoty w pierwszym tygodniu, czyli teoretycznie bardzo łatwa taktyka do wygrania scenariusza na niskim poziomie, no bo po prostu budujemy te behemoty bardzo szybko, można je chyba najszybciej w 5. dniu wybudować. No i to jest bardzo silna jednostka i generalnie tak zwany free win, czyli no bardzo dobrego to nam daje kopa na starcie, jeśli chodzi o ten zamek. Drugą rzeczą, którą nam się rzuca, jeśli chodzi o Stronghold, to jest umiejętność ataku, która jest najbardziej znana z zamku Stronghold, prawda? Bohaterowie tacy jak Jarbaka, Gundula czy Crackhag to są bohaterowie, którzy specjalizują się właśnie w umiejętności ataku. Co tym bardziej, jeśli chodzi o taką fabularną stronę dla mnie, to podbudowuje, czyli mamy to, o czym wspomniałem przed chwilą, taką niby biedną wioskę, tak? Czyli taką orków, które walczą o przetrwanie, ale z drugiej strony mamy też mega potężnych dowódców, którzy po prostu walczą o to, żeby w pewnym sensie może odkupić tą, tak jak powiedziałem jeszcze raz wcześniej, tą biedną wioskę, tak? No jest to w pewnym sensie kontrast i mi się to też muzycznie w pewnym sensie podobało, dlatego że Stronghold jest bardzo kontrastowym utworem. Jest tak, że początek mamy taki, połowa utworu to jest takie nakręcanie tego wybuchu ataku, może w pewnym sensie powiedzieć, czyli tej fanfary takiej, która jest taka turbomasywna, spektakularna nawet bym powiedział, bo ona jest taka, poza Fortressem wydaje mi się, że nie ma takiego momentu w tych melodiach zamku, przynajmniej w Heroes of Might and Magic 3, gdzie jest naprawdę taki mega power i jeśli chodzi o instrumentację, można to wytłumaczyć też, że po prostu się pojawia pierwszy raz trąbka, której nie ma w poprzednich zamkach. Już nie wspominam o całym instrumentarium blaszanym, o którym powiem za chwilę. Tak jak powiedziałem przed chwilą o Crackhagu, wydaje mi się, że to jest jedna w ogóle z bardziej ikonicznych postaci z Heroes of Might and Magic 3 i dlatego ja w swojej fabularnej opowieści, czyli jakby tym narracji chóru, chciałem, żeby on był takim wybawcą w pewnym sensie, tak? No bo tak go chciałem potraktować. W dużej części, ja zaraz będę mówił szczegółowo o tym tekście chóru, ale w dużej części ja chciałem pokazać właśnie Crackhaga, jakiego takiego
wybawiciela, tak? Czyli bohatera, który najbardziej się wyszkolił, najlepszego dowódcę, który po prostu jest przez swoją umiejętność główną, czyli ten atak podwyższony, po prostu jest taką postacią najważniejszą dla tego zamku. No i w pewnym sensie dlatego opowiem o nim, o jakimś takim, tak można powiedzieć, królu tego całego strongholdu. W ogóle strasznie śmiesznie to wygląda, że jesteśmy gdzieś na jakimś, no nie powiem, że w lesie, ale na takim ciekawym scenerii. Jeszcze nie zdarzyło mi się opowiadać o Heroesach w takiej scenerii. Okej, więc wspomniałem przed chwilą o instrumentacji i o tym kontraście, tak, że ten Stronghold to jest, ja uważam, że jest taki spektakularny, nawet bym powiedział legendarny, ikoniczny, dlatego, że on po pierwsze ma bardzo ciekawą instrumentację, pomijając sam zamek, który idealnie moim zdaniem, muzyka tego zamku idealnie pasuje do tego zamku, po prostu jakby ten taki spektakularny, głośny akordy F-moll w instrumentach blaszanych i w chórze, no idealnie, jeszcze w mojej ulubionej w ogóle tonacji F-moll, idealnie pasują do tego powera, którego mają ptaki gromu, z umiejętnością tego pioruna, czy też behemoty, które po prostu koszą wszystkich. No Stronghold jest też niesamowity właśnie z powodu tej instrumentacji, czyli z jednej strony mamy subtelne dzwonki, instrumenty solowe, na przykład dęte drewniane, czyli klarnet, fagot, obój na przykład, który gra te popularne melodie ze środka i z końca utworu, te takie para pa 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 para. I później jest ten mega podjazd w naszej aranżacji, a subtelne wykończenie w oryginalnej melodii. Mamy dzwonki, które też nie występują w każdym utworze, a nawet występują tylko chyba w Inferno i w Towerze, więc to też jest dodatkowe wzbogacenie i podkreślenie tego kontrastu instrumentalnego. Mamy trąbkę, która wydaje mi się, że się nie pojawia praktycznie w ogóle, za często w Heroes of Might and Magic. I mamy bardzo dużo instrumentów perkusyjnych, grancassa, czyli taki bęben wielki, który On występuje w Inferno, w innych zamkach też, ale w Strongholdzie on na początku utworu, kiedy mamy te instrumenty smyczkowe, to daje od razu już takie masywne, nie ma niby masywny power, ale taki power i takie masywne brzmienie, od razu wiemy, że to będzie takie osadzone, mocne. Harfa, smyczki, instrumenty dęte blaszane w świetnych, potężnych akordach F-moll, B-dur, C-moll, S-dur, pięknie brzmiących. Mamy jeszcze do tego, prawda, trąbkę jako taki boost górnego pasma, takiego mocnego. Mamy jeszcze do tego chór, który śpiewa nam o bieży świecie, o bohaterze, o narodowym, orkowym wybawcy Krakhagu. No i mam jeszcze do tego piękne instrumenty dęte drewniane, które prowadzą melodię. To wszystko sprawia, i mam nadzieję, że się wszyscy ze mną zgodzicie, jeśli nie, to dajcie unsuba. Nie dawajcie. Że Stronghold to jest po prostu arcydzieło pod względem muzycznym i to jest zdecydowanie mój ulubiony zamek. A ja w ogóle się czuję teraz jak Robert Makłowicz, że tak chodzę po jakimś lesie i opowiadam, co prawda nie o jedzeniu, ale o równie czymś smacznym jak Stronghold muzycznie.